Cześć wszystkim z tej strony Marcin i witam w kolejnym poradniku z programu Photoshop. Nie było mnie dosyć długo na tym polskim kanale. Niestety miałem pewne problemy z laptopem. Byłem w dużym stopniu zajęty, nie byłem w stanie nagrywać tych polskich poradników, jednak teraz postaram się przynajmniej raz w tygodniu czasami wrzucić na ten kanał poradnik, by nie zapominać o nim całkowicie. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Pracuję. Mam wiele innych zajęć, a te poradniki wrzucam praktycznie za darmo, bez żadnych zysków. Jest to tylko moje hobby. Mam nadzieję, że znajdzie się kilka osób, które to docenią i będą chciały się po prostu czegoś nauczyć, jakichś drobnych rzeczy. Także jak widzicie teraz, pokażę Wam, jak zrobić taki efekt letni, słoneczny, jak dodać ten drobny filtr na Wasze zdjęcie. Widzicie, tak nasze zdjęcie wyglądało przed tą edycją, tak po edycji. Wygląda to według mnie fantastycznie, więc po prostu usunę te wszystkie warstwy teraz i zacznę od samego początku. Na samym początku zaczniemy tutaj z Vibrance. Vibrance przesunę tutaj do dołu, jak widzimy, żeby odebrać trochę tego nasyconego koloru z nieba. Ułatwi nam to w dodaniu tego letniego, przypalonego efektu i nasycenie dodam do wartości 10. Następnie chciałbym dodać trochę tego przypalonego światła, dlatego utworzę nową warstwę. Dam tu nazwę gradient. Użyję po prostu gradient tu. Jeśli chodzi o kolor, ten kolor będzie po prostu żółty, delikatnie pomarańczowy. I zrobię to od tej strony. Jak widzimy, od tej strony pada to światło. I myślę, że tyle będzie tutaj wystarczająco. Spróbuję soft light, maybe. Może. Albo z normalnym trybem. Nie jestem pewny, jak to będzie wyglądało lepiej. Spróbujemy w ten sposób może. 50% krycie na trybie normalnym. I następnie przejdźmy do Levels, by trochę to zdjęcie tutaj najpierw podświetlmy trochę. I teraz możemy dodać tych ciepłych kolorów nieco. Na pewno, jeśli chodzi o czerwień, nieco padałoby tutaj dodać. I chyba to by było na tyle. Nie chcę tutaj przesadzać. Następnie przejdę do krzywych. Jeśli chodzi o krzywę, po prostu przyciągnę tą krzywą nieco do dołu, by dodać tego delikatnego żółtego koloru. Następnie dodajmy ciepły filtr. 25% będzie wystarczająco, nie za dużo. Jak widzimy, już prawie osiągnęliśmy nasz zamierzony efekt. Pozwólcie mi, że wrócę tutaj i sprawdzę, jak to wygląda w trybie soft light. Może tak zostawię. Teraz pozwólcie, że użyję krzywych ponownie, by dodać tutaj nieco kontrastu, przyciemnić to zdjęcie. Może jest to nieco zbyt mocne. Spróbuję nieco ten sposób. I okej, właściwie taki prosty efekt w kilku krokach. Pokazałem Wam, jak przekształcić to pełne kolorów zdjęcie w nieco słoneczne zdjęcie z takim wakacyjnym akcentem. Możemy tutaj dodać nieco więcej żółtego koloru, jeśli chcemy zrobić bardziej wieczorny efekt. Myślę, że w poprzedniej wersji było to nieco bardziej wyraźnie, ale myślę, że ten efekt wygląda naprawdę interesująco. Jest to prosta rzecz. Jeśli chcecie dodać trochę słońca w wasze zdjęcia, ten poradnik jest właśnie dla was.
Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia niebawem w kolejnym prostym poradniku z Photoshopa.